Nkucanio cia mianka iria ikwoneka ya kironda kia untwire miankene ya Meru na Tharaka Nithi ni untu butumite bamwe baata uturo na bangi utura uturo bubua bwa mpithukiro. Kironda kii kioneka utunduka maira ringi kikiambiriria utura. Kiri makarika ya rua, akari bembe ni batiba muntangi na bibu miundene yo na ku mwankene yo Mitungu na Tharaka, cibitari ikaithua. Na aria nandi MCA ba Meru baithukirite atongeria ba Tharaka Nithi ario CS wa Ukari Kithure Kindiki ni untu bwa makarika ya. Macindumba ena nteto ii kiri arwe siasa. Thina ya mwanka jwa Meru na Tharaka Nithi ni itwikite kironda gia nkuji, na gwa kagita nandi ni gukujiri mbithukiro cia magita kwa magita miankene iji. Kaigire ibarathite antu mono, antu baiketha into bio, na bamwe kinya mibui, bamwe bamami cibitari ri tukwaria. Na itukwenda gukashifu vitendo biria biambiritie ukarika for the last few days, mono mono miankene yetu na Tharaka Nithi, i nontu antu ibarambirie uvamia antu betu ba Meru. Ba Meru. Meru ya nkene na Tharaka kuuma Igembe South mwanka South Imenti na guku kunthe, magita kwa magita ni gukujiri mbithukiro na gitumi ni mwanka. Mweri jwa ithatu mwanka muthiru, maabisa bathatu ba KTDA ni booragirwe nteere cia Mbeti wandini ya Mitungu ni maitha na miiri yao yatewa mwitune. Akubanga kwendia munda jwawe, beta betikania na antu ba KTDA, baria ba Githongo factory, na betikiria kugura munda juu. Nandi factory yatuma antu bao beta gusurvey na gutega suitability ya munda juria, ikenda factory yumba kurea. Nandi bomba ku acquire munda juria, bomba kuanda miti na kuritira ngugi ingi ciao ku. Mbuge it was unfortunate that o antu baria bari miundene iria bagwatanirite na antu bangi ba kuma rutere rwa Tharaka, ibombere ku abduct kana kugwata antu bairi kiri baria baetite gutega munda juu ba factory ya Githongo, na it was very unfortunate nontu ibombere kuboraga. Na batura ii ordinarily. Umwe etire achurua mutine, aya muntu ana migwi, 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 akui migwi 50. Ungi ajukua, iiga riajukua manko manko, atutua nario kiongo gwatuika utimwona umumenya. Mbithukiro iji ni cietere na mbere na kwangaratania bunene kinya mathomo nteere iu, na gutuma aana baremwa kuthoma untu buria bwatumire atongeria gutonyera. Tigo, bwana cukuru. Ira bamagirwa na Itharaka yakire cukuru yenu ya Mbeti, ariuga ati aana batikathome, iko munene akumania na sheria cia cukuru, na i munene, gakwi bantu mwana tabati kuthomera riku? Na gukutwika usalama butiugana, barathamithirwe baikua cukuru ingi, nikenda bomba kuthithiria kigerio kiao kia kirasi kia binanao, tontu usalama gutiunji kurimba kuthithua, atinga kubathamithia au nikenda bomba kuthithia igerio biao uria kwagirite. Jaja ni mantu ja kurigaria, kaibu ya kilinya, nontu bwa gwitikiria na bumbe tibomba kwija, nkauria akari ba Mitungu, tumbe kwija kethira i ruuju twathiria kanisa, o muntu ena nguo, ena kasabuni, nontu aana baba batina gintu bare. Ona aria buri, no mwanka bwigue kiriro gia antu betu igita riri nandi. O uria tukwona bugita Turukana, tukwona bugita Laikipia kwina thina, tukwona ifaru biaikua nao, ni tukundimandi nandi security ya area iji. Cukuru yetu niraingirwe ya Mbeti, aana baikua kungi na bageta ugitira kigerio, barabara ikuingwa, nyomba ikuithua, kwou itukwenda tucokerwe borisi baria bario. Mwanka jwa North Imenti na Tharaka naju kinya ju ni thina ingi iria igukujirwa gatigati ka Meru na Tharaka, na aria rutere rwa Nyaki East nturene ya Kwang'ombe gutwire kurwirwa ni akari ba ntere iji cio ijiri. Ni atia kiingo kiumba gwikirwa ndene ya disputed area, na turi na mucemanio ndene ya Embu, County Commissioner wa Meru na County Commissioner wa Tharaka Nithi, mubunge wa North Imenti na wa Tharaka, na MCAs, ki Regional Commissioner, itwetikaniririe national government ite na mbere gutwonia na aria mwanka juri na uria tubatire gukarania. Mantu jaria jethira je Kwang'ombe, mucemanio jwekirwe na twerwa ithire i corridor, igaitirwa ngugi ibaba kana ba, na baatwi turatoseka, guti untu tuthithairio, lakini bo ibendereaga gwaka, ukeja utaka stage market cirakirwe ciojura, secondly, beja beke road block council, nonde iria twije North Imenti na bacemanirie DC ba Ndeje na ba Ndeje na bauga au gukaitirwa ngugi. So mimi nikiwa nasema hiyo shamba ni yetu Kwang'ombe, hata Kiamuri B na Kiamuri A, hiyo zote ziko na title Central Imenti, hata kama sio kwangu, ni watu yetu. Sawa sawa? So tusikubali watu wengine wakuwe expansionist, na tumemuita expansionist Murugara huko bunge. Kandirikanie Rahim Dawood, na I hope negu ya Kimiru, indi Kitharaka nkwari. Na kanwega tegagua nerwe na antu ba Miru. Kwa Ng'ombe iri Tharaka constituency, Tharaka Nithi County. Egua Gitonga Murugara nkurongwa mwiri athe Chuba cukuru yitagwa Remathunka Primary School. Kwegua ti Tharaka iri, Chuba market ya Kwa Ng'ombe iri Tharaka Nithi County, no turi aga ses. Withi mujua itha kuugi gwakui wina mbio. Muruguri, mwire ng'o, Tharaka ina mwene, na mwene uyu i mujumbe wenu uria bwathurire, George Gitonga Murugara. Thina iji igitonyerwa ni akari, atongeria na kinya kanju ya Njuri Ncheke, bonthe bakimijukiria na kumiariria, no rimwe atongeria kwonekana kujira bunene. Kwenda thiri gwetu gukeja gutua gwethira kuturi ugua, kana kwi ugua burio? Akwi ugua burio? Kuma narua barega tukara nthiguru tumba kwaraniria. Ibakare Tharaka Nithi, na tu tukare Meru. Kama walifunga hizo mbili na hazikuwa za kwao, mbona sisi tusifunge hii? Wamekuja kujenga kwetu. Tukuinga kana tutirainga? Na bwakinya ringi, bwakinya ringi, bwa Nkunda bumbathimure. Muthiene jwa kiumia kithiru, cibitari imwe nteere cia Mitungu ni yaithukirwe na kwithua, na ntuku inkai mbere ya mbithukiro ingi iria yatigire winyangia bunene. Mirandi ya thirikari iria ireti ndene ntuura iji ya Mbeti nirombere kwinyangua utuku, na tutikuuga ni antu ba kuuma ku kana ku, baria baraitire ngugi iu i criminals na i bandits. Cibitari iria itigwakirwa antu ba South Imenti aki, na itigwakirwa antu ba Mbeti aki. Kinya ugwe uria undeere ndengi mwanka juria jungi jwa Tharaka, no withire wina emergency. The first emergency point iria umba gwita i cibitari yetu iria ya Mbeti. Lakini na uria ukuthugania akathugania inya aithie murandi juu, anga jukurigiria mantu jakari kana jakari, kabere shame on them. Mbithukiro iji nandi ikionekana kureta rukuru runene gatigati ga kaunti iji cio ijiri na kuuraga unyanya buria butwire kuuma kaumo, gukimenyekana ati akari bacio bonthe bagwetanairua na riitwa rimwe. Jatwaragia ja kuuga kwina mwanka juju jwa Tharaka, mwanka jwa Imenti, na jau jangi is out of place. Mianka iria ni administration boundaries. Teka yathurana antu. Ko kwirwa atiri, ukeja kwithirwa munda jwaku i rutere rwa Imenti juri, wi Mutharaka, wi Mwiku, wi mukabira uria ukethirwa uriku, ukathikira administration rutere rwa Imenti. Wethirwa i Tharaka uri, withirwa uri Mwimenti, wi Mwiku, wi Munjaruo, ukare no peacefully wathikire wathani buria bwi ndene e Tharaka Nithi County. Kwou muntu uria ukuthugania oomba kuuga, "Guku igwetu ukagita Mwimenti withirwe naja, guku igwetu ukagita Mutharaka withirwe naja," kaciairitie, na muntu uu abuirite kugwatwa na incitement. Kiuria nandi ni kethira ndwaa iji ireti ni atongeria kwenda guciaka gisiasa, na kiuria giacio ni kiriku? Mercy Ndumba, Ntetone cia Weru TV.